Комиын водзӧ нуӧдӧны «Ёлка желаний». «Мечтай со мной» бурсиана уджтасӧ пырӧдчӧны министр да чинаяс. Так. София. Республика Коми, город Сыктывкар, 3 года. Мечтает о беговой дорожке. Дорогая София, твоя мечта обязательно сбудется, ведь Новый год — это волшебство. Юралысьлӧн администрация коз вылын эмӧсь и Ровенькиысь ныв-зонлӧн шаръяс. Сідз, правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь сьӧм министр Владимир Казаковлы колӧ пӧртны олӧмӧ «Майя» нывкалысь кӧсйӧм. Девочке Майе из Луганской Народной Республики, города Ровеньки, которой всего 10 лет. И Майя у нас мечтает о подарке, сюрпризе. Поэтому, я думаю, Майя, тебя, во-первых, с наступающим Новым годом. Я выступлю в роли небольшого Деда Мороза и придумаю какой-нибудь тебе оригинальный сюрприз, который ты получишь на Новый год. Если не успеем до Нового года, обещаю, что сразу после Нового года ты его получишь. Мӧвпалӧны ныв-зон оз сӧмын виччысьтӧмторъяс йылысь, но и велӧдчӧмын коланаторъяс йылысь. Буретш татшӧм козин сетас юркарысь Миронлы правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, удж, уджӧн могмӧдан министр Екатерина Грибкова. Мирон, 9 лет, из города Сыктывкара, мечтает о синтезаторе. Дорогой Мирон, Новый год — время волшебства. Твое желание обязательно я исполню.